mwana joboro mna togokwana iga tabwa tingina tabwa tise sokoro yaye taiyo gasirete na babo mwabo gasirete ntobwate sokororia nero bonsi go basirete mwancho murigereria Abasongo Vibes Network nere botambe gasieito nango komanya no gotarase binyoro gokoretera ali agenderete aigani gonde chinsemo chia nyanchwa egetacho aigane junction ogenda nyanchiruguru yende yagenda sukomjinga yende yagenda nyanchwa hospital then enere kwenda Kisii town ene stadium aiga ne kanisa ya Bishop Muruabe epareye yabeire para ego itabantu sana aseki asenkencho. There's a very sharp corner garia a corner ligara very sharp naende nyerere sharp naende nyerere aiga egentongere kiaba amatuko atato aerire musbati nare egari ya kansa no ntagetengende kworoke naende ra repare yenga kira kurwabuto kwanera abarai baito igore ye pareye ngake solution yego toka yogo solve this issue once and for all. Pareye bunereiga asaya igo pareye rengote sana and it has a very sharp corner ego connect Nyanchwa na Kisii town ejegane stadium then oisekorigereria asaya go chinsana eri kuruma egetongo asa macha gweta roche ya you look at here aigane getonge kenene sana ma kwenda hapa ndani actually omuntu minchuri oguma tokoba moyo because ane ngoro nande bwate bitare go chinse wetubona macha koera then nonya mata chuma tichibekiri achigotanga nonya ne gari gose ne pigipigi in case chise go tuomana epareye teri ideal as a trailer ekiagara it will be very difficult a trailer ko negotiate e kone je very sharp go chiaria igera je bere ga sien kongu especially chigari chi nene chi track that is why it is served as maybe pigi ne chigari chinke but it took that fateful day e gari nere ya ite time tambe sana ye chigas ile kubwa kabisa yoko bogori chigas musbati yoyo igari go tara along this pavement iga aberege to mwana are kogenda egasi busongo asakoni ebintu byaye then aiga nsamo ina egari yakere ko negotiate iga kare are ko negotiate iga no echuma ya maiga ya muikerete nsa ekamungusa ekamurutanse then ekaruto mwana gaya murutete motwa iga sanare kwende ya mubwatete nsa actually omwana okango ga gwete are kugochi mata ali atanga niko sono mutwe tari gocha kokonyeka lakini kwa neema ya Mungu kwa neema ya Mungu ama iga matogeta akamubwate ransa nige tamba kiri abegete tachieti kwa okana gochinse abantu barenga bakaminyoka bakamubwata ekere togo chake sabari gochia sobo babo muabo omunyarokoyo iga ekiagera tabwati bible tabwati sokoro ali esimamo mu abasogete abantu bo mucyo bakwete bonsi mwana oyigare ntakana enyaruka naende konyetara aba people lakini abwata abana babere mwana oyomo ore PP1 Kisii primary oyo ndene aroyo obwate 8 months oyo rwete mogongo akaminchoria egari eyo go ya mwate to mutwe kamosegenya agakwa before totaragenda nganchira nte abega baraiba minto abaraiba ito moto tegerete
serikali ya county na serikali ya nene kamuranche either mosieke pareye morosi alternative gose morigie abantu bamanyete obumanyi bw'ekipara asaya roseru gose ne wolengi yabunaria kera waikire asinara lekaro kana Nairobi aliye cliff waikire mayu korra muri asari bunagitire side ya mate so asaya dagitwe na ende chiturera chikani guti chieta asaya because okonyora actually mutu wa Nyanchwa these are residential houses Nyanchwa estate no abantu bamenyeta abange. So in the evening was the morning hours, you go so many people passing through this area. Abantu abange, abantu bako in the town, maambia, abantu bako in the school in the morning, na magoroba the same. Ekere turere ko negotiate ga igi go kora ribaga, no nyine pigi teri konyora se gonchokera. So eserikali yeitoye county na serikali ne mwale gwancha. Asaya gotire. Facto monta minchori korwa, aiga mogokonya. Pigi onchoke kona accidentally minchori. Mama kwa konya ekiagara chi grillage chaire chonso na chirega asaya gari very empty so totatu go chake sabari kogenda sobo babo muabo enyarokeyo korwe bitoteme ku understanding akyo mugano yorenge na ndekeri turatora bagusi ntokonyane erinde rikoranga ngaki abana babere bagokina mancho murigereria obosongo vibes twaikire chinsemo chiabo nchari aiga se twachire nsobo babo mwabo enyarokeye gesirete na atutagete kuraso atukwane na ngina koro ekiagera bono nere bwe kutigarite nyigwete buno muganore erinde rio atoi report ngakia manganare kurabo tumanye ko manyanga na ende ngaitoko genda gucha. Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatyo bakonyi Batarere Bao moyo Bale bale nyagitari Arwale temono Nonyina bairi Tibanya guchiko barora Batarere Bao moyo Bale bale neme chando Naende menge Nonye nenda gera tiba watia wakulia Batarere Baekende Pancho morigereria toikira omochie aiga asitore nso babo mu abanyagusira asaba iburi baye barwete kiseme kiga kya bonchari oyigamba abo mwabo era bono tigere no mwana oyeke ngwerere no mwana oyionde na rotigarete ora na rotigaire buno muiburi aseke gusi mwana oyo tigarete garo muchukururia omongino oyo ntagete atatebia marieta atwerera omugano bwa baiburi banyagusira na nyagusira bunachite gusira
kurwabo egesaku gitu kyo mugusi ntorore nga kitoko bwaterana inde ritorore nga ki familia ye gokonyeka senchire yemo gochiase yende mongina kikuru kwa marieta Bietaria nendo simir. Nyanchama mukwa. Aiga kinyore kikeno gikurwa. Bugiakum. Bugiakum. Twango mugano bwa bana bawo because nyiwete ngaba ibuli ba bwenyaruka go bayite bagasira na barabo. Ba, te nande no ngina sirere ta tukamanya komoyo. Twango mugano nakiyare ingi. Umugano rende wese no arenga abuboya. Ono boya bagaje bagaeta no musacha akamuita n'emioro rende. Ono mwana uya gachakaira na gochanka. Akarago chali na manyinguka. Umwana irende tukamurwari. Bakamuna igeterenda akabera n'abana bono bakabera. Bakamuna achete kurwara bona gachakoko. Ikonyeruka ya ono isirete bwa. No asirete mwana. Mayene tu. No tu amwene tu bwa. Mugakoyera moyari. Mugakoyera gakwete. Agaro nyaruka yasanganete gusira. Umugakoya akamenya gusira. Nande gari tokirete. Umuro mwabona yaro rengo uyu mwabo mugakoya na yaro gusira. Ngakiye yari ngekera bagusira. Nyore hata ngakite bati enta. Mwaka gose miaka ibere. Agaro bagusira kogenda. Ekera bibuli basire. Umwakoya omo. Mwakoya omo. Igo mwakoya omo taraera na ende. Nanduri akakwa. Abana mbarenga muswati babwata. Abana bwate kinyaruka isatu inye. Nabamura babere. Oyo sirete no yokarenga. Oyo kabere. Yokabe. Akiyarenge totebyango. Era no wakinire tubuga miaka ya yonse. Umwana uyu no bakinira iso yagachaka buya kawira sobo bakarabero. Bono umwana uria agakinira ari agachakire biasara ebyo. Biasara kiari baba. Biasara ni byo korosie ndagira ari marigitio support guchie. Sabandu igari ye chiro gweta. Ari korosie ndagira ono ria bantu chiro. Ari marigitensa. Ni maite nkware ngo ekere gari kumutuma lakini no tebiri nga kyomugano renge. Bono yo totebirie kererurie kumutuma. Igo na chete mambi agasibichi anga rujabu agakora. Agatira akanda kanyo yo kogende school. Bosonga amenyete. Wamenyete ali boyonde. Odeli amanyenye kurugoro chinyumba cha manyenye. Bona akamenya kuruo kerairana bona kerako boya ende sukuru akairana bono atikuyo yo bagende biasa ibiasara bona kanyo kodire ende gocha bono nko charinga gende biasara na lieri akonyora accident ikanyoreta accident ekera koirana gocha nyumba gosekera goiro nyumba agende chiro mbago tebete muna yapete oyo konye tu mwana oyo nero ndebeti iguru nere ere garingi para ruguru segetacho noyo garingi para nsa isa abantu bagwe tangero lieri kuirana guchunjo ke ngikamutuma igakabu bondi diaguge but misuri omwana oyo amusibete magega akamanya kumonjora gocha gosia akagu akaumame mwana asirende na lieri bona gochikutenenia nterebe nga goitira omonto nanda akachigonchora magurari koira na igaka gatacho omoto igagwete omoto kaenda gochipara mwana naumiete omwana oyo gaumiete korunse iga chinyama chiri chiaime chiategete igasomire Ngokonye nyagitari muri. No twari nyagitari. Nakimwate wetu report mwetu kuri nyagitari. Bate wetu mwana ba mwagete scanning yo mubiro mugima. Taumietie ando sigatigabuka. Pole. Tukumusabira bwene. Onande nero gocha koba muntu monene. Onere sokore ya? Okay. Mwaka nikikuru kwa Marieta. Marieta na James Bokwa nyakwama. Tango mugano igoro yo mwana onya gusira mochukuru. Oyo mochukuru anje nyagitari nare. Onkuru nyagitari na ina arari lima mambi bwa kwet bwa kire na liyo yo minto yako mnyaka go chago cha onte. Ko nyosokire. Ngoma tabi go mwakeresi kamwe namba jesi miyo mono.
bakamuriga bakamanyora kamataiwe kiabe itachi gochanga akagenda kurwiri bakabona muna baikira bono story muna kwanire nabo nyigwete igo abana ubo spinchira kinia nina muna gosira omwana oyo gagasoe biasara ebi kanyanero koragiria uba mwabo bono abana bamwabo bagacha bakaba bachauri emechi nero nyigwete ng'ega tagwiro mpaka takirio bono tukumetinga rende bachete abo nyagitari nkaigu ng'aba nkorwanera bare baira omwana abo ringi bataete naende babasaririe emechi bono na omechi bagochi korara ase gose na omorogori bwoyo nyondi rinde buya kong'ana aikire mbabori toigwana ni baeni abanto omonto oyo noyobo omwana noyobo eraga atindigetwo naye nabo bakomotindeka intwe ntogokana chikorera chiao chiro chigari moyo chira onde taiyo omochi oyo onde taiyo base batuboka batigetwe babere iga naende bakaragenda lakini bono naende mbairanete bono aba bakorwanera omwana mbarabi nabwo abo abasobati aba na yamate yabo nkabo omonto monene taiyo aya abasobati abo boka bararo mbari bake nabo na abanto abanene bari bono nondi nabweni kona aikire tukwane na barogo omochokoro oyo atigete abachokoro ori barenga naende bare gototiga oyo naende oyonde naro naende oyonde PP1 skuru kia osoma Kisii Primary abagusi bamino mbare bagotegererete maybe totaragenda nki orabatebie yamateye ni omugusi ayamatete omugusi ngobatebi gaki batusabirani mono abana baiga baigesaku kiane gose kangia atorukia ng'ina nche nkoruka Esther Nyaboke mugakona akoruka chocho oyo Nyabware bono narengeka mukamura bwoyo akaminyoka gocha gantaina ki nobwate credit kamataiti mbwate bakang'e namba ya omwana oyo osirete bagonta ing'a yachari abeire tiga ngo toigose na omwana omwabo osira nkachi gwaka esimi ya omwana oyo teri gosoa mwesike bwoyo naro okoruka eriso okamenyete Nairobi okong'akera esimi okomboria nti nore nkomatai nonde naibura amang'ana amabe ngacha nkarora tiga nche ntabia omogaka oyo minto nkomoboria bwakire buya naki oraire aya nabo ndaire igo ngonya kobua naende nkwaetwa amariogo nkomatai nonye kwaetwa amariogo amang'ana asarekire amang'ana achire na nyanduko egari yamoitire getacha gari akamboria okupi nkamotabia okure lakini rende toigure mochari aenda akarwara agantai nkamatai bana tiga gwechanda tiga nkore kindiki mama omwabo ngakera mama omwabo esimi agantabi nkori nare gari korwa Gesonso na inche nkabeka eyanga tokaimoka moibori ominto narororo tokagenda mpaka agabo tokanyora orusi igoirwe mochari togoika mochari togatai bari ba mochari akiancha moto igorere tarora omwana oyo omia nomochokora ono oyo bono tari nguru ochire oiriru mpaka town ogore stage naende bamoiranire goika baroche ng'a baise komotiga takonyara gotamboka para nkomwakera esimi nkaroka kare gokwana korwa Nissan ngeitakia mochari narenge kaenda nkamoiyia tokagenda tokabasarora bagatoigorera ase obweng'e tokarora omobere nabo aumiete tokorwa tokobatai kare batwanchire twarora intwe tokarwarora tokagenda bono nyagitari korora rende omwana oyo tokagenda gabo Emma Hospital bagatokani mori korora mwana ase echi chinsa chiere tokomoboria gaki eka twakarweteka echi chiare ng'ang'e saa tisa bono iga gaki matokanye mpaka chinsa 10 twarasire abo omwabo orasire mwari gwancha gaki torora omwana intwe torwa bagatwanchera togasoa tokarora omwana kare twara omwana sister ore nkorora aroche tokorera gatwarikania gataba ikaransa aka inumbara biase omwana oyo nkateba nche ng'ina koro oyo nere omonene minto inche nkomobwati nori twange koma nere narari nere omokogoti bagatwanchera bono tokarora omwana bagatotiga tokarera togakora bakang'ea gotochi tokabacha namba chia esimi eyane na eyoyo na eyo omosobati oria orare bagatorikera nse bagotoboria bono pore rende nabo yaba igo bakateba bono nabo mogokora ki mogokobera iga iga mosire omwana oyo tokabera ororo bakamara koba pichi gochi koba ensa eyemo tokarwa togatiga oyo minto ororo intwe togacha rende nabo yarenge igo omwana oyo tigara abwate miaka erenga omwana oria
Ĩ oyomoke. Metie 8 months yabwate. Gutarakura kogonga. Na ya magonga ringe. Masamario mbio makonya. Ona ng'aki omwana oyo agocha gokonyeka gose. Nche manyete iga. Amana Nyasaye bia singo nyarikana bira so kwigena. Chintaka na babura kana abanyasaye. Ona Nyasaye ito nerura turatena muno mwana oyo. Amana kerege ntase yeso ngo nyarikana bira so kwigena. Nje nabanye genete iga. Nyakitari mbaba tebeti ndagira ko yagukegera bono ngina tayo. Mabere. Mabere batutebeti. Mabere kia. Naro Nani? akoba munaya. Dari kiri no ari. Na kibaba tebeti nyakitari omwana oyo ngakibona ndagira kia kwenta ko yago. Batebete nabwenete kwa gwindagira kinu bagateba mabe. Amabera yakurukwa nani. Nani ari Ayakugurukure supermarket. Supermarket. Na arabwenete gokorogerwa nyakonyu ugare abwekaina yangi ayangi na ndagire ndi biasiebi na kende kirimo konyora kiria kuri na bamoko mwa nerunguri Mabera yako yagwase mitinyere ngetikarete. Mbaba tebeti duration. Batebete na bakogenda kunyu muna ari gocha gutigorobererwa Mwa kera mwene supermarket mwa nyora ng'aki akugururi gure. Igori aya twagurite igoro kwanza amake 550. Aliama eni mata ya manena arange 2500. Pole we hope nga Nyasaye ngo koraro gwancha mwaka nara iganera na bari kuruta mboto. Njasa Maria tamponi basimbaka. Inkende anko ya baibo ya oyo igama nomo gakoyo. Wano yo sirati maitie ria tanga Igo aine anko yaba babire. Enjene anko yaba. Bona ayo mwana onege chembene. Oyara. Mochokoro oria. Uro mochokoro ri twaso omwana bana batasige chembene. Tari ero mwana. Tokuru mochokoro ori. Twaso oseno anyway, chebigusi everything kobima. Bona igo na kuigura. Wano nje tuarenge kanisa. Nari nanyora report yengo mochokoro na yani umwana oyo nanyora obokong'u. Natambuka twakorire kanisa natambuka gocha nja kobarora. Naende bono yabeire party engiya twanyorire omwana oyo osokire kore Nyagitari. Inche bono egento ndatebe mpore omwana tokumusabira Nyasaye oyo otigaire akine. Inche timbwati amange nabona nare goteba igo. Asante. Mbuya mono. Motige. Unaweza. Njire ya gukura. Bata omwana omoke yani ngwiwe nkorobo. Pole. Macho murigereria omwana nero yenyaruka. Actually na mato igagwete iga amataka mubwatirira. Nyanchwari asari bridge asari gari rikuruma gochinse nasigita atambe san cliff. Lakini Nyasaye mokonyete Nyasaye nabatebete ngabe moyo kiagerare gocha kuminchuria kango nere igasiriti obogima. Mwana ojo bono muna togukwana iga tabuga tingina tabuga tise. Sokoro yaye taiyo igasirite na babo mwabo gasirite. Ntobwate sokororia nero bonsi go basirite mochioyo tobwati kende wana kamwana kagatigaire goka no yo mwabonere oyo bateba ore grade ore PP1 ogosoma Kisi primary ngina nero renge breadwinner igare kogenda ari echiro actually ntogenda echiro torgo sento nyora abanyabiasara bamwabo igare korosie ndagera oije kachibando rosie rongori oneri abantu ari town. Lakini rende bagoteba ng'anchira terigoteba imogendi naso omonto agosirera n'emibango ya Nyasaye. Twasabire ng'a Nyasaye nakore enchira abana abaiga bakine buya mwana oyo akine buya oyo omwabo nero ore PP1 nera anyore enchira agokina buya erinde ribache kogororokia egesaku kia ng'ina ekiagera bona oboka batigaire ase ororeri orwonsi pigwete korumate gocha ng'ana oboka batigaire. Nyasaye mokonya akine buya kurwa buna enda amashabiki aito ntonakoranga ng'aki togokora erinde no mwana yanyora amabere gose endagera ararie nari aranyare gokina
abo omonto ase amatuko agochicha. Mwancho morigereria nigo tore chinsemo chia bunchari naende ruti ya mata ngakimoro ka senteri mata gesero yes igo tore gesero iga bono aigestore no mwana oyo boiborwa no soba tato mwabo no soba mama mwabo igo nyokoeni gukore iga no atekere koenigwa no abanto bamwabo bare ari asakare ari nase baba omwabo bono mama omwabo garwete ari akanywa mugocha no soba tato omwabo koranga matanga nagenderete ndoche paka kebanda ngerosiri Era nabali bakolera Era nabali bakolera Era nabali bakolera Era nabali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatio bakonyi Batarere Baomoyo Bale bale nyagitari Barwarete mono Nonyena bairi Tibanya guchiko barora Batarere Baomoyo Bale bale nemechando machumurigeria ekimanyirerio nkerororo ng'emiroberio yokoenigwa yachakire kuroberigwa ekiagerekera oroche ekebanda kia rosigu igo that means ng'a aiga ekenyore eke nkiariganetie ng'oyo omobo nasirete aiga nigo mbwate momura omwabo nyagosira omonene mura omwabo omosubati oyo osirete onere momura omwabo omonene na abana bande mbarororo bari gochimaate kobarache toborokia ase ekamera ntaete moeribaga atotebia marieta ande nero oratwara omogano omuya bwabaibori babo naende natwerese ng'a ande nobamenyete aikiagera enyomba eyere maega nere enyomba yabo bono abaibori batigete then korwa abwo natwerese ng'aki barobeire buna ekinyoro nonye tari kinchire abekwa lakini emerobereria baikire koroberia natwerese ng'i gochaka na marieta Samarieta nkoroku Justin Gwaro ninche omomura omwabo nyagosira omonene igo bono obokongu nabo bwatonyorete togosaba obokonyi korwa ase mori twanga omogano bwabaibori baino ase abaibori omong'ina mama nere otanganete gosira 2017
akiakera matuko emiaka ekaera ebere na omogaka nere agacha agasira 2019. Igo nabo twatigarete nabo batotigerete iga, nabo batotigete tore abana batano, abamura babere na abaiseke batato. Bono nabo batotigete na enyomba nere eye batotigerete, nabo tomenyete, na kende nkeiyo ime na moisa gosoa ime kende nkeiyo, nabo tomenyete igo. Twamenyire ase emechando emenge na obokong'u, igo togoteba ase oria obwate obokonyi bwa anyare gotokonya. Ng'aki kwanyora amang'ana a your sister? Narenge egasi rituko erio riarenge ria Aramisi, konya naende nachire egasi maambia. Chire chinsa inye iga, ngwakerwa esimi na omosubati nare otuomirwe rinyanchwa ang'e na getacho, obwate omwana, otuomirwe otachire okure, omwana ere oirwe nyagitari. Kere nakerwa esimi nkoboriwa moisiko ominto na abana barenge abwate nkoboteba mbabere, na ase oyo otuomirwe agokorekana abwate abana batato. Ngateba tiga nacha naconfirm, kere nacha, nkanyora omobere aba eserekari yairire mortuary, ngenda mpaka mortuary, nkanyora nabo atachire, kieni kero kinkeiyo lakini ki nachia komorigereria ase amagoro, nkanyora moisiko ominto. Nabo nanyorete igo nkanyora obogima bwaye bwasirire igo. Kero kende engasi kiare gokora, naende ng'aki arenge oiywa obokonyi gocha ase efamily. Ase efamiri nabo arenge obwo obokonyi obonene sana kiagera namenyete na abana baye babere, na omoisiko ominto omokogoti naro amenyete nere, igo ase egasi yaye na egasi tu ya ogokora ebiasara ebike ebike aria market. Igo bono rituko eri riachete koumerana nacha aria na egasi yare gochia. Otembire komenyera obokong'u obonge sana neba osirire, osirire ase enchera ya emechando. Igo bono togoteba ase oyo obwate omoyo bwa atokonye. Ase amareto yange korwa Rafael Nyakamba, inche ninche ngorete sobo abana aba, onde nabarabu, inde korwa maate bakaba korwa esaidi ya rogoro. Korende bono amang'ana aya abana aba aetire emechando emenge because tata omo abana basirete amatuko amake makatoereti, na uncle yabo akababwate korwa Josephat Nyachae. Baada mama bono basirete, bono bari chintakana kende nkeiyo, na banyagwa asoro bakoragera, korende emechando nabo ebwate emenge. Actually inche naenge etown, gwakerwa esimi ngoteba buna inche ngocha getacho iga estadium maega, kominya kong'ana omonto ore nse abanto basito bare ororo, bache biasara ege rituko ria echiro, abang'ina mbaengo, bodaboda yaengo bakorwa togoika ororo, konya omonto ore nse nkoboria ning'o nkoteba nere lakini goika komoregereria nabo egari yamotaete ekamwata ekamosari bobe, serekari egocha tokogenda mortuary, togwa access tokarora ng'a nere. Tokarwa ororo mambia nari bokiete, togocha abo okogenda mortuary, togokora 1 2 3 eria nari omwana baada ya accident yabete nari barusetie omwana aberegete omwana koenda etown, akabasibora omwana korwa mogongo bakomiokia ema, omwana oyo arenge ema, ntwaorochia omwana mbuya arenge, igo omonto oria nare achete gokorwa 1 2 3 agakorerwa surgeries akarorokana buna are, bakerana gocha. Bono emerito tobwate nere ng'a ya okorosia ekebanda, oyo gocha acha atokonya, tore ng'aki tokoenia omobere oyo, because abana baye nabo bare, tomaeti nkerachi koba korende osaidizi kerache nabo yatokonyire.